أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара Суратул-Фатихьа доцца, хӀинца вайна дага догӀуш долу маьӀнаш царна маьӀна хир ду Дала мукъалахь. Уггар хьалха Ӏеламнаха билгалдина ду, аьлла ду, ламаз тӀехь волчу хенахь, ша Суратул-Фатихьа доьшучу хенахь, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, дукхахболчу Ӏеламнаха оцу Фатихьа аят ду аьлла, ткъа и деша волавалале, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар суннат ду. И ца олуш Ӏаддитича, ламаз нийса хуьлуш ду, и ца олуш дитча, дисча, делахь суннат долчух ду иза. ТӀаккха أعوذ بالله من الشيطان الرجيم бохург, أعوذ, яъни со ларло АллахӀаца, من الشيطان, шайтӀанах ларло со, الرجيم, الرجيم бохург Дала шен къинхетамах гендаьккхина, лаьллина долчу шайтӀанах АллахӀаца ларло со бохург ду. АллахӀал дика, АллахӀал гӀоли шеца ларвала мегар долуш кхин цхьа а ван вац. АллахӀал дика, хӀунда аьлча хӀара дуьне, хӀара Ӏалам, массо а хӀума, хӀара долуш долу хӀума шина кепара бен дац. Кхоьллинарг ду, кхоллархо ву. Кхоллархо ву, цо кхоьллина хӀума а ду. ТӀаккха и ши хӀума бен хила а ца хилча, оцу кхоьллина долчу хӀуманна вовшашна юкъахь хуьлуш бу, хуьлуш болу кхерам белахь а, делахь а. Ткъа и массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ хилча, цул дика шеца ларвала мегар долуш, шеца ларвала йиш йолуш цхьа а ван вац. Цундела АллахӀаца ларло со, أعوذ бохург. Со ларло АллахӀаца, цо шен къинхетамах шена гендаьккхина, лаьллина долчу шайтӀанах бохург ду цуьнан. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم бохург Фатихьат тӀера аят ду. И ца доьшуш дитча, ламаз нийса лоруш дац дукхахболчу Ӏеламнахана гергахь, ШафиӀи мазхӀабехь къаьсттина тӀаккха. Амма гара цхьаъ аьлла, дуьххьарлера аят аьлла, Къуръан тӀехь иштта яздина ду иза, мусхьаф тӀехь иштта яздина ду иза. بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллахь исм бохург, цӀе бохург ду. Бисмиллахь АллахӀ цӀарца бохург ду иза. Бохург АллахӀ цӀарца дӀадоладо ас бохург ду иза. بسم الله الرحمن الرحيم. Ламаз дечу хенахь и олуш хилча, АллахӀ цӀарца доладо ас хӀара ламаз дар. АллахӀ цӀарца доладо ас хӀара Фатихьат дешар. АллахӀ цӀарца до ас айса мел деш долу гӀуллакх боху, иза маьӀна долу, кхидолчу гӀуллакх тӀехь иза аьлча, яам юучу хенахь бисмиллахь аьлча, АллахӀ цӀарца ю ас иза. ДӀавуьжучу хенахь бисмиллахь аьлча, Ӏуьйранна хьалагӀаьттича бисмиллахь, АллахӀ цӀарца ю ас иза. Муьлха АллахӀ ву иза? Муха ву и АллахӀ аьлча, АллахӀа дуккха сифаташ ду-кх, куцаш ду-кх цуьнан дуккха. Ар-Рахьман. بسم الله الرحمن. Ар-Рахьман бохург, иза масийтта маьӀна дина цуьнан Ӏеламнаха, вайна девзаш гӀарадаьлла долчу маьӀнех цхьа маьӀна ду. Къинхетаме верг бохург. Яъни къинхетам, куц шеца долуш верг бохург ду. ГӀазкхийн маттара аьлча, муха хир ду ала билгал ца хаьа суна. Яъни къинхетам, куц, къинхетам, сифат шеца долуш верг бохург ду иза. Ар-Рахьман бохург. Ар-Рахьим бохург и къинхетам беш верг бохург ду. И куц шеца хиларал совнах беш ву иза, и къинхетам. Яъни Ар-Рахьман бохучуьнца шеца лаьтташ долу куц билгалдеш долу маьӀна ду. Ар-Рахьим бохучуьнца и оцу куьцаца йоьзна йолу Ӏамал яр маьӀна ду. Масала, иза цхьа маьӀна ду, иштта девзаш дерг. ШолгӀа маьӀна, Ар-Рахьман бохург дуьненахь бусалба нахах а, керста нахах а цхьатерра къинхетам беш волу Дела бохург ду иза, АллахӀ, цхьатерра къинхетам беш верг бохург ду. Ар-Рахьим бохург къематдийнахь адамаш ялсамани чу, жоьжахати чу дахийта дезаче даьлча, царна юкъахь къастам бан безаче даьлча, шех теша а тешна, ша бохург тӀе а лаьцна, шена реза хиллачарах къинхетам бийр верг бохург ду иза. Яъни бусалба нахах. Адам-пайхамар тӀера дуьйна дӀа тӀаьххьара адамна тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалам, бусалба нахах къинхетам бийр верг бохург ду аьлла, иштта а тидам иза. بسم الله الرحمن الرحيم бохург, вай яккхий маьӀна кӀорге Ӏеламнаха аьллачуьнца дича ма, вуно чӀогӀа доккха маьӀна ду, оцу хӀора АллахӀ бохучу дашца маьӀна алсам доккхуш дан, Ар-Рахьман бохучуьнца дан, Ар-Рахьим бохучуьнца дан. ТӀаккха хӀокху маьӀнаш, بسم الله الرحمن الرحيم, الرحمن الرحيم бохучунна, къинхетаме АллахӀ хилар, цо и къинхетам беш хилар ву, дуккха а вай цу тӀехь ойла йичи, Ӏибадат деш хилар, и Ӏибадат алсам даккха а, цо бохург дан а, цо бохучунна тӀехь нисдала а, дуккха а ойла йийта цо. Ойла йича вай дуккха а хӀуманна тӀехь нисдалийта вай цуьнан къинхетаме хилар бохуш долчу хӀуманна тӀехь ойла йича. ШолгӀа аят: «الحمد لله رب العالمين». Алхьамду хастам бу. Муха хастам? Берриге хастам, кхоччуш болу хастам, хила йиш йолуш болу хастам, ша берг лиллахи, Аллахьан бу боху вай. Лиллах. Муха ву иза Аллахь, юха а муьлха? Раббил Ӏаламин. Ӏаламин, Ӏалам бохучун жамӀ ду, яъни дукхаллин терахь ду иза Ӏалам бохучун. Хьо массо а Ӏаламийн, яъни ша мел кхоьллина долчу хӀуманан эла ву иза, уьш кхиош, кхобуш верг ву иза, церан дола дийриг ву иза. Диканаш уьш белахь, вонаш уьш белахь, цаьрга хьожуш верг ву иза. Стигалахь дӀадоьдуш долу олхазар хуьлийла иза, лаьттахь лелаш йолу акха хуьлийла иза, цхьа а хӀума дац дуьнен тӀехь шен керахь Делан рицкъа, цуьнан рицкъа Делан керахь долуш бен. Аят ду иза иштта. Иштта хилчи, массо а нахе хьожуш верг, массо а хӀумане хьожуш верг, массо а хӀумане дола деш верг ву иза. Ӏаламийн эла ву иза. Эла боху, господин боху ду иза. Церан дола деш верг, шена луург хилийта йиш йолуш, шена луург ца хилийта йиш йолуш волу Ӏаламийн эла ву иза. Хастам бо вай боху цо. Хастам бо хьуна, я АллахӀ, хьайн Ӏаламийн эла волу. Ар-Рахьманир-Рахьим. Юха а и ши сифат, церан дозаллин, церан доккхаллин, церан маьӀна чӀогӀа хиларна, юха а карладолуш ду и ши кхузахь. Ар-Рахьман. Ша къинхетаме а волуш, и къинхетам хилар куц, и сифат шеца долуш волуш, и хиларал совнаха Ар-Рахьим, и къинхетам бар маьӀна, и куц, и сифат шеца долуш волуш волу АллахӀ. Цхьаъ къинхетаме хила мега, и къинхетам бар кӀезиг хила мега цуьнан. АллахӀе чӀогӀа ду и къинхетам бар, ша хиларал совнаха. Малики йовмиддин. Малик бохург цхьа хӀума юха а долахь дерг бохург ду, маьӀна цуьнан паччахь бохург ду. Малики йовмиддин, йовмуддин бекхам бийр болу де ду иза. Бекхам бийр болу де боху, къематдийнан паччахь. Цунна хастам бу вай. Хастам бу АллахӀана, Ӏаламийн эла волчу, къинхетаме а волуш, и къинхетам беш волчу, къематдийнан бекхам бийр болчу дийнан эла волчу, иштта волчу АллахӀана, иштта волчу вайн Далла хастам бу боху вай, хастам беш, и хастош ду вай. ХӀокху Фатихьата хьалхара дакъа ду хӀара, Бисмиллахир-Рахманир-Рахим аьллачуьра дӀадоладелла, хӀокху Малики йовмиддин кхаччалц дерг АллахӀ хестор ду, АллахӀана хастам бар ду. Хастам бан хьакъ ва а ма ву иза, кхин ца хилла чӀогӀа. ХӀунда аьлча къинхетаме ву иза. Къинхетаме ша хиларал совнаха къинхетам беш ву иза. Ӏаламийн эла ву иза, хӀара Ӏалам кхиош, кхобуш верг ву иза. Массарна а цхьатерра дуьненахь керста велахь, бусалба велахь, къинхетам беш верг ву иза. Эхартахь, къематдийнахь шех тешначарна, ша бохург бакъдинчарна къинхетам бийр берг ву иза, и хастам бан хьакъ муха вац иза? Хастам бан хьакъ ву иза. Цундела Фатихьат хӀара хьалхара дакъа, кхаа декъе декъна ду хӀара, Фатихьат хьалхара дакъа хастам бар ду дерриге АллахӀана. ШолгӀа дакъа ду тӀаккха, доьалгӀа аят, пхоьалгӀа аят. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Ийяка бохург кхузахь къаьсттина хьуна Ӏибадат до оха, къаьсттина хьоьгара гӀо а лоху оха, гӀо а доьху оха бохург ду. Ва настаӀинука аьлла ца аьлла. НаъбудуКа а ца аьлла, ва настаӀинука а ца аьлла. Лака наъбуду ва лака настаӀину а ца аьлла. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин аьлла. Иштта и алара Ӏеламнаха дамир хьалха а тухуш, оцу кепара и алара Ӏеламнаха аьлла, къаьсттина цхьана АллахӀера гӀо доьхуш хилар, къаьсттина цхьана АллахӀан Ӏибадат до оха боху маьӀна хилар ду аьлла, и ала лууш ду цигахь аьлла, и гойтуш ду цо аьлла. Бохург ду, я АллахӀ, хастам бу хьуна, хила мел безаш болу хастам бу хьуна. Хастам бинчул тӀаьхьа АллахӀа, ийяка наъбуду, хьуна цхьанна бен Ӏибадат ца до оха, хӀара ас деш долу ламаз. Ур-атталла, ният, дика хилчхьана, нийса хилчхьана, еш йолу наб тӀехь Ӏибадате яккха йиш йолуш ву бусалба стаг, боккха Делан къинхетам бу иза тӀаккха юха. Ийяка наъбуду, хьуна цхьанна бен Ӏибадат ца до оха, хьуна цхьанна бен лолла а ца до оха. Кхин ван а вац, цхьа а вац, я адам, я ца адам, цхьа а хьакъ вац Ӏибадат дан хьо воцург. Муха хуьлу, хӀинца вай лакхахь дийцина долу маьӀнаш шеца долуш верг и бен ца хилча? И маьӀнаш, и сифаташ, и куцаш долуш верг и бен ца хилча, кхин мила хир ву Ӏибадат дан хьакъ? وإياك نستعين. Хьоьгара цхьаьнгара бен гӀо а ца лоху оха. Хьоьгара цхьаьнгара бен гӀо а ца доьху оха. Орца доьшучу хенахь хьоьгара доьху оха. ГӀо дезачу хенахь хьоьгара доьху оха. Муьлхха хӀума а тхайна оьшучу хенахь асхьабаш деш хилла ма-аллара шайна, туьха оьшучу хенахь, дезачу хенахь АллахӀера доьхуш хилла аьлла деана ду-кх асхьабашна. Туьха хӀун ду, яа тӀетосучун чам бен хӀума ю-кх иза, дукха маьӀна долу хӀума а дац, чӀогӀа оьшуш хӀума а дац иза, дуьхьал цхьа атта хӀума ду-кх иза. ХӀетте а иза а тӀаьхьа АллахӀера доьхуш хилла аьлла ду. Кхечу хьадисехь деана ду, шаьш шайн мачан тӀам дӀатосучу хенахь а АллахӀера гӀо доьхуш хилла цара аьлла. ХӀунда ду иза шадерг АллахӀера гӀо дехар? ХӀокху аято ма-гайттара, АллахӀера гӀо лахар, АллахӀера гӀо дехар цунна Ӏибадат дарах цхьа дакъа ду. Жима дакъа дац, доккха дакъа ду. И доккха дакъа хилар гойту, оха хьуна цхьанна Ӏибадат до аьлла, оцу Ӏибадатах цхьа дакъа и цуьнгара гӀо дехар доллушехь, хӀокхул тӀаьхьа и цо далор. Къаьсттина и далор, кхидерг ца далош. Хьуна ламаз до оха ца аьлла цо, хьуна кхидолу, массо кхидолу Ӏибадаташ ца далийна цо, гӀо лахар хьоьца а ду тхан аьлла цо. И къаствор ву, и доккха Ӏибадат хиларри, цуьнан маьӀна доккха хиларри, иза АллахӀ воцучунна кхечунна дан йиш ца хилар юха а гойту. إياك نستعين, хьоьгара гӀо а доьху, хьоьга цхьаьнгара гӀо доьху, къаьсттина хьоьгара гӀо доьху. Стен тӀехь доьху? Дин тӀехь нисдайтар тӀехь, ламаз дика дайтар тӀехь, ламаз маьӀнеш тӀехь ойла яйтар тӀехь, ламазехь хушуъ хилайтар тӀехь, ламаз дича цуьнах дуьненан дийнан сарралц буьйсанна а долуш долчу дахарехь асар хилайтар тӀехь. Массо а хӀуманна тӀехь, дуьненан дахар тодалайтар тӀехь, ялсаманин массо а хӀуманна тӀехь вайшимма масал хӀун далайра? Уггар кӀезиг долчу хӀуманца масал далайра вайшимма, кхидӀа долу шадерг а иштта гӀо деха дезаш дуй хаийта. Мачан тӀам дӀатосучу хенахь АллахӀера гӀо доьхуш хилча, кхидӀа долу хӀума муха доьхур дац цунна? Дуьненан хӀума хӀуъа делахь а, муха делахь а, дуьненан хӀума коьрта а ца хилийча, дуьне, эхарт алсам а доьхуш, дуьненан хӀума АллахӀера деха деза. Туьха а доьхуш хилча, Делера туьха дехар Ӏибадат хилча, кхидӀа долу хӀума хӀуъа делахь а иза дехар Ӏибадат ду, АллахӀана дезаш хӀума ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла ду: Дала шега доӀа ца динчунна оьгӀазвоьду аьлла. Шега доьхуш воцучунна, шега ца дехча, оьгӀазвоьду иза цунна аьлла деана ду. إياك نعبد وإياك نستعين. Хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, хьоьга цхьаьнгара гӀо а лоху. ХӀара шолгӀа дакъа ду. ХӀара хӀун ду? Тавхьид ду кхузахь. Тавхьидул Ӏибада ду хӀара. Ӏибадат дар тавхьид ду хӀара. ГӀо лахар тавхьид. Иза гойтуш дакъа ду хӀара. КхоалгӀа дакъа ду тӀаккха. ДоӀа ду иза тӀаккха кхидӀа дерг деш. Цкъа Дела хастай вай, массо а кепара цунна, хила мел бохуш болчу кепара хастай вай, иза хастам хуьлу. ТӀаккха вай цунна бен Ӏибадат деш ца хиларца мукӀарло ди вай. Цо бохучунна вай реза хиларца мукӀарло ди вай тӀаккха. Цуьнгара бен вай гӀо лохуш ца хиларца мукӀарло ди вай тӀаккха. Цул тӀаьхьа дехи вай цуьнга. ХӀун олуш дехи вай? اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا, нисдехьа тхо, я АллахӀ, аьлла дехи вай. الصراط, некъа тӀе. المستقيم, нийса дӀаболуш. ДӀасахьийзаш боцуш, хьалтаьӀаш боцуш, охьатаьӀаш боцуш, жоьжахати чу вуьгуш, тилар чу вуьгуш, цхьанна тӀе кхойкхуш, вукхунна тӀе кхойкхуш болу, харцонна кхойкхуш долу некъаш тӀехь доцуш, нийсачу некъа тӀехь нисдехьа тхо аьлла, доьхуш ду вай цуьнга. ХӀунда ду хӀара шадерг? Нийса некъа тӀехь вай нисделчий бен ма вай ялсамане гӀур доцу дела. Вай кхоллар бахьана Ӏибадат хилчи, нийса некъа тӀехь вай хилчий бен ма, вайга нийса дан ма деза Ӏибадат далур доцу дела. И билгалдер ду вайна цул тӀаьхьа, и нийса некъ муьлхарг бу аьлла, харц некъаш цо билгалдича Къуръан тӀехь Дала хьахийна ду. Оха доьху хьоьга тхо нисдар, везан Дела, нийса некъа тӀехь. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Муьлха некъа тӀе нисдар доьху вай? Нийса некъ. ХӀун бу и нийса некъ? Ахь шайна ниӀмат делла болчу нехан некъа тӀе. Ахь шайна дика дина болчу нехан некъа тӀе. Цара леллайна болчу некъа тӀе. Оцу некъа тӀе нисдехьа тхо аьлла доьху вай цуьнга иза. غير المغضوب عليهم. Шайна тӀехь ахь оьгӀазло йина болчу нехан некъа тӀе а ма нисде ахь тхо, и некъ боцуш. ولا الضالين, тилар чохь хилла болчу нехан некъ боцуш. Оцу шина кепара болчу нехан некъа тӀе ма нисде ахь тхо, айхьа ниӀмат дина, айхьа дика дина хилла болчу нехан некъа тӀе нисде ахь тхо. И бу-кх и нийса некъ. Цхьаболчу Ӏелимнаха хӀокхунна тафсир дечу хенахь, муфассиринаш аьлла ду и غير المغضوب, шайна оьгӀазло хилла болу нах кхузахь лууш муьлхарш бу аьлча, уьш жуьгтий бу аьлла ду. «غير المغضوب عليهم» бохург шайна тӀехь оьгӀазло хилла болу нах некъ боцуш, церан некъ тӀе ма нисде ахь тхо боху, цига лууш берш жуьгтий хилла бу аьлла ду. «ولا الضالين» аьлла, и тилар чу эгнарш бохурш, уьш христианаш, таханлера керста нах боху. Уьш кафирш аьлла ца догӀу, хӀунда аьлча кафир аьлча цу юкъе жуьгтий боху, кхиберш боху, массо а боху, кафир боху, яъни غير المسلم боху цу юкъе. Бусулба воцуш верг ша верг кафир олуш ву. ТӀаккха насара боху ду кхузахь, и даллин боху ду, и цуьнан маьӀна насара, яъни христианаш, христианский религия исповедовать деш болу нах боху ду иза. Уьш бу аьлла ду кхузахь, иштта тафсирехь, сахьабашкара а деана ду, Ӏелимнаха уьш бу аьлла ду иза. ТӀаккха дехар хӀун ду вай? Нийса некъа тӀе нисдар дехар, пайхамарийн некъа тӀе нисдар дехар. Жуьгтийн некъа тӀе а доцуш, христианийн некъа тӀе а доцуш, цара лелийна долчу хӀуманаш тӀе а ца нисдеш, цара дийлийтина долу хӀуманаш вайгара ца дийлийтар доьхуш ду вай АллахӀе, цу тӀехь вайна гӀо дар доьхуш ду вай. Цара лелийнарг хӀун ду? Пайхамарш харц бар, пайхамарш цара деанарг харц дар, пайхамарш байар, Дала шайга делла долу дош кхочуш ца дар, Дала шайга делла долу, шен дош нахе дӀакхачаде аьлла делла долу тешамал кхочуш ца дар, тӀаккха шаьш уггар диканаш ду алар, тӀаккха Далла дуьхьал бийлар, Делан дош лар ца дар, дуккха а къинош ду-кх Дала, царна оьгӀазло яр бахьана хилла къинош ду уьш. Тилар чу эгнарш муьлхарш бу? Ӏийса Дела ву аьлларш бу. ЦӀена ву АллахӀ оцу хӀуманах дуьхьал. ТӀаккха я Ӏийса Делан кӀант ву аьлларш бу, масала, я иштта тилар чу эгна уьш оцара. Тилар чу эгна керстанал, яъни ширк дина цара цуьнца. АллахӀ воцург, Дала ша воцург кхин Дела ваа вац боху цара, Ӏийса Дела ву боху. Дала ша шех схьаваьлла цхьа а бер дац боху, я дех-ненах схьаваьлла а вац ша боху Дала. «قل هو الله أحد», ахь ала боху, иза цхьаъ ву иза, АллахӀ цхьаъ ву иза. «الله الصمد», массо а нах шега хьашт дерг ву иза. «لم يلد», шех схьадаьлла цхьа а бер дан а дац боху, цунах схьадаьлла дан а дац цунах цхьа а, я Дала йиш яц цунах. «ولم يولد», я дех-ненах схьаваьлла а вац иза. «ولم يكن له كفوا أحد», я цунах терра цхьа а хилла а вац. Цунах цхьа хӀума, цхьа схьадала а, и цхьаннах схьавала а, цунах терра цхьа а хӀума дан а ма дац, я хилла а дац, я хир дац. Ицу кепара волчу АллахӀа бер а, я цуьнан кӀант а, я и цхьаннах схьаваьлла а, я хуьлийла дац. Нийса некъа тӀе нисдар дехар, кхаа декъе декъна дар, вай ма-аллара, дуьххьарлерниг хастар ду, шолгӀаниг вай Ӏибадат АллахӀана деш ца хилар гойтуш ду, тӀаккха и АллахӀ хастийначул тӀаьхьа, и АллахӀ вазвинчул тӀаьхьа, вай АллахӀ, цхьана АллахӀ лайш вай хилар гайтинчул тӀаьхьа, тӀаккха доӀа а ду вай цуьнга деш. Иштта хир ма дара иза, хьо долу паччахьна хьалха вахча, цунна хьалха хӀоьттича цкъа иза, и реза волу хӀуманаш дой, кхин а дой, и бахьанаш дой, тӀаккха ма доьху цуьнгара цхьа дехар доьхуш хилча, адамо шена деш хилча. Оцу кепара АллахӀ масалех веза ву, делахь АллахӀана лууш долу хӀума ду иза. АллахӀана лууш долу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хӀума ду иза, шаьш доӀа дечу хенахь цкъа АллахӀ хаста а вей, тӀаккха шена салават а диллий, тӀаккха дуьйхийла аша Деле аьлла. Цундела Фатихьат уггар деза доӀа лоруш ду. Фатихьат уггар деза доӀа лоруш ду, хӀунда аьлча нийса некъа тӀе нисде ахь тхо, айхьа шайна дика дина болчу нехан некъа тӀе нисде ахь тхо, хьайн оьгӀазло шайна тӀехь хилла а боцуш, тилар чу эгна а боцуш болчу нехан некъа тӀехь а ца нисдеш, айхьа шайна дика дина болчу нехан некъа тӀехь нисде ахь тхо аьлла, нийса некъа тӀехь нисвар дехар, цо массо а кхидолу хӀума чулоцуш долу дела, цул деза доӀа дан а дац. Ткъа Фатихьат къаьсттина кхидолчу Къуръан юкъахь къаьсттина даздина сурат ду, къаьсттина сурат ду, Уммул Къуръан аьлла цӀе тоьхна сурат, Къуръан нана, Къуръан нана бохург ду, вай хӀинца хин нана йогӀу олу, вай хи дистина догӀучу хенахь, доккха долчу хенахь. И санна маьӀна ду цуьнан Къуръан нана бохург, массо а кхидолчу Къуръан тӀехь иза лакхара хилар, деза хилар гойтуш ду. Иштта хӀара Фатихьат бусулба стага, АллахӀ и хастор, АллахӀ и хаза сифаташ довзийтар, АллахӀана ша цунна бен Ӏибадат деш ца хилар, Делера ша даим доӀа деш хилар, бусулба стага хӀора ламазехь, хӀора ракаӀатехь доьшуш ду иза, хӀора дийнахь пхезза ламаз деш ду цо, мел лахара а фард ламаз. Оцу хӀора фард ламаз тӀехь доьшуш ду хӀара сурат. Кхидолу сурат ца хаьржина АллахӀа, къаьсттина хӀара хаьржина АллахӀа. Цо а гойту хӀокхунна дозалла, хӀокхунна мел, хӀара дешча мел бу, мел деза ду. Доцца долу хӀокхуьнан маьӀнаш иштта дара, вуьшта ма Ӏелам наха хӀокхуьнан тафсир дечу хенахь мужалладашкахь, яъни масийтта долчу жайнашкахь тафсир дина, иштта ца хилча, хӀара Уммул Къуръан хир дацара. Иштта деза доккха маьӀна долуш хӀара ца хилчи, Къуръан нана аьлла хӀокхуьнан цӀе тоьхна а хир яцара.